Un felis atardi pa un i tur ku ta bezig ta wak nos tambe riba Ainda Tin Speransa TV ku bo programa Bista Profétiko. I awe un bia mas nos ta ei ku un tema sumamente importante, un tema huntu ku nos ruman tambe Ken Keur tambe, Chuson tambe ku lo ta bai tei tambe den e programa. I asina nos ta bai trata e parti di e sistema inmunológiko, kon e ta traha, kon e ta funshoná di un manera natural i tambe kon pa prevení òf kiko ta malesa eigenlijk tambe, ta lokual nos ta bai papia riba dje. Pero promé ku nos pasa pa Ken Keur tambe, ku ta bai tin e parti aki, nos lo ke bai den un palabra di orashon pa pidi e guiansa di Dios. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i ama bo danki pa e atardi aki, Señor, asina ku nos por bai den e programa aki, Bista Profétiko, pa asina, Señor, nos por trata e parti aki di e sistema inmunológiko natural ku abo a krea. P'esei, o Tata Santu, nos ta pidi bo sabiduria i bo Spiritu Santu pa dirigí e tema aki. Esaki ta nos pidimentu, Tata, den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ok, awe nos tin e ora ei huntu ku nos e ora ei Ken Kurt ku ta bai dirigí e parti aki. Ku nos awe Ken Kurt? Danki Steven. Saludos un i tur esunnan ku ta sintonisa nos na e kanal aki. Manera Steven a kaba di bisa, awe nos bai drenta en bèrdat den e parti di e sistema inmunológiko, kon esei ta traha, anto nos ta bai focus mas den e parti natural. Anto tambe nos lo toka tambe algun punto over di parti artifisial, manera e manera bia pasá ku nos a mira ku nos a keda na un parti, pero mi ta bai djis repasá un pida, anto kaba si nos ta kontinuá ku e sobrá. Mi ta bai share mi screen, asina ku bosnan por volg mi. Sí. Manera nos ta mira aki nanan ku nos a pasa riba dje na e grabashon anteriormente, ku nos ta mira den Dios su sabiduria kon el a krea e kurpa humano i tambe kapasit'é pa tur kos. No solamente kosnan ku nos por mira ku nos propio wowo, pero tambe e kosnan invisibel, manera nos por yama e enemigunan invisibel. Anto, manera Salmo mes ta bisa ku, Mi ta alabá bo pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maraviyoso. Dus akinan nos mira tambe ne e siguiente ku. Dje sa ki nos ta bai den e sistema inmunológiko, ya pasá souiso nos a toka e parti di e funshonnan eigenlijk di e sistema inmunológiko ku ta primordialmente pa kombatí e gérmine, e bakteria, e vírus i tambe e parasitnan i tambe entre otro schimmel. No esei so e ta hasi pero tambe e ta eliminá tur sèlnan kanseroso for di e kurpa i tambe un protekshon ku e tin ku ta e ta rekonosé kosnan ku ta dañino, manera supstansianan ku ke penetrá nos kurpa i tambe for di e medio ambiente esakinan tambe e ta neutralisá. Awor akinan nos ta mira e parti di e inmunidat anto ku su komponentenan. Si nos mira e inmunidat e ta bo por nos por kompartié nos por partié den dos komponente. Esaki ta e inmunidat innato anto tambe e inmunidat adaptivo. Manera nos ta mira e parti di inmunidat innato E palabra innato e ta deriva di innatal, ke men natal ke men for di nasimentu. Ke men esaki ta inmunidat eigenlijk ku nos ta ku nos ta adkiri, ku nos ta haña for di nos nasimentu. Anto esaki ta algu ku tur hende ta nase kuné. I e parti kaminda e ta bisa no spesífiko ta pasobra esaki nan no ta hasi diferensia entre ki sorto di intruso, ban bisa, òf bakteri òf parasit lokual ke penetrá e kurpa, e ta ataká anto e ta eliminá. Anto e ta e parti ku no spesífikamente ta tur e ta tene pafó di e kurpa. Lokual ku esaki ta bai entra nos lo bai mas despues eigenlijk pa splika den esei. I e parti inmunidat adaptivo kaminda nos ta mira spesífiko esakinan sí ta focus riba sierto malesanan viral, bakteri spesífiko. Ke men esaki sí ta ta wak presisí kua di nan eigenlijk e ta kapasitá pa eliminá o neutralisá. Esaki tambe lo nos bai mas profundo den dje despues. Nos ta mira kinanan, akinan di bisa e promé komponente ku ta e imunidat innato, ku ta no spesífiko, esaki nos ta konsiderá komo e promé liña di defensa. Kesei ta enserá e lokual ku e ta defendé nos kuné, nos por mira bijvoorbeeld e kueru ta un, e ta sirbi komo un bariera. Nos tin tambe e mokus, ke men e mokus den e aliña, ke men den esei nos por pensa atraves di nos nanishi, nos orea, ke men esei ta un sorti di manera slijm ku tambe ta a misa ta ta vang op e sierto bakteri of germine of parasit eigenlijk anto nan dor di nan toksiko nan ta muri den e mukos eigenlijk ku ta proteha nos den Mayoria nan bo ta haña nan den e habrí di nos kurpa. No mi bai mas despues den dje. Tambe nos tin tambe e bariera kímiko. Den esei nos por pensa manera nos mira Laisosan ta e den nos awa di wowo ku tin un kos kímiko ku tambe ta protehá nos for di sierto bakterianan ku penetrá nos nos wowo. I no lubidá tambe nos stoma, hopi di nos ta pensa riba e e jus gástriko eigenlijk ku ta ku tin un pH hopi bou pa asina pa por mata tur bakteri ku kosnan ku ta un intruso pa e kurpa. I tambe nos ta haña tambe parti di flora. Flora o un komunidat di mikrobio. Nos por pensa riba nos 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 darm, ta e darmflora, pero tambe nos tin esei tambe riba nos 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 kueru di man bijvoorbeeld tin manera soort di flora tambe ku ta ku ta sirbi tambe pa protehá i mata sierto mikrobionan ku no ta hor den nos kurpa. I si nos mira e prome liña di defensa akinanan, nos por mira souiso e parti ku mi a indiká awor, bo ta mira den habrida di orea e kos e e protekshon di e mukus den e orea, esei tambe ta sirbi komo protekshon, se yama bijvoorbeeld jam, algu sin jam, jam di orea, den nos saliva di nos boka. E kueru bo ta haña tambe su protekshon, bo ta haña tambe e parti di e respiratorio, den pulmon, e stoma i tambe den e blader. Tur esakinan ta eigenlijk kaminda ku nos por haña nos mes ku bakteri, virus, germennan eigenlijk anto den einan nan tin e, nos ta haña ku e E sèlnan blanku ta protehá nos for di tur e kosnan ku ta bini di pafó. Awor bayendo na e di dos liña di defensa akinana, nos ta haña e parti kaminda mi a splika ku tambe ta un komponente di e e sistema inmunológiko natal, innate. Den dje nos haña e dos liñanan di pensa, e promé i e di dos. E di dos nos ta rekonosé komo inflamashon. Esaki trata bes di inflamashon. Por ehèmpel, ora bo haña un herida, e promé kos ku ta sosodé, bo ta mira ku bo bo sanger ta bai bira, e ta bai stòl. Djis pa sera e herida, anto pa niun bakteria mas no drenta. Anto den e kuadro ei, ora e otro E otro likositonan, ku ta sèlnan blanku, ta bini na e lugá ei anto mata sierto bakteri. Nos por mira esaki den e ehèmpel, sí, nos ta mira e ehèmpel den e plachi aki ku na e promé Na e promé parti nos ta mira algu punta a penetrá e kueru. I dor ku el a penetrá e kueru, el a kousa daño na e kueru. Kiko ta bai sosodé? Bo ta mira ya kaba sierto proteina nan a kuminsá manda un reakshon kímiko ku nos ta yama histamin. E histamin aki e ta stimulá tambe e proseso di inflamashon. Anto di mes alabes tambe lokual nos ta mira tambe ku ya e sanger tambe ta manera ta bai na e herida ei pa sera e herida. Anto konhuntamente ku e proseso ei ya kaba nos ta haña den e ader, nos ta mira e ader bou. Den di dos plachi nos mira e ader a hincha un tiki. Den e promé nos mira e ta un tiki smal, anto den di dos el a manda hincha. Einan ya kaba e sanger a detektá ku tin un kos ku ta den peliger, anto mesora e ta bai ataká e e intrusonan òf por bisa e bakterianan ku ta maligno, pa asina e kurpa no sigui risibí mas di e kosnan ku no ta bon pa e kurpa. Anto e ta mandando atrabes di e sanger ta mandando e likositonan ku ta e sèl blanku pa mata tur e germen, e patógeno manera nan ta yama, ku ta bakteria intruso ku no ta hor den e kurpa. I na di tres bo ta mira kon kon ya kaba esunnan helnan a kuminsá bai anto pa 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 eliminá tur e bakterianan ku nos mira komo e oraño nèt ban di e herida ei. Anto ki nan ta hasi? Nan ta kome anto di mes tin un proseso ku ta bini despues. Anto asina e ta e ta manera hasi manera un damage control, e ta hasi enteramente un limpiesa, mata tur bakteri, anto nos ta mira tambe e inflamashon ta bezig tambe ta bayendo un tiki abou. E parti spesífiko, nos ta bai na esei awor aki. Di e parti spesífiko nos ta papia over di e imunidat adaptivo, anto esei ta e delaster i e di tres bariera di defensa di nos kurpa. Boy ke nos ta mira e parti spesífiko di kuenta spesífiko manera mi a splika hoy, pasobra den e parti aki e ta tra spesífiko ban bisa e sèlnan ta ataká e vírus, un vírus spesífiko. Akinan sí pasobra nan no nan no por diserní kiko ta mal i kiko ta bon, dus nan ta haña yudansa pa por ataká e e sèlnan òf e vírus òf bakteri spesífiko, anto asina eliminá nan for di kurpa. Nos den e parti aki nos ta mira dos manera ku e imunidat adaptivo aki ta respondé. I e ta den ingles e ta papia over di humoral immunity anto ku cellular òf cell mediated immunity. Nos ta bai mas despues kiko ta e diferensia. Pero si nos kontinuá, e humoral ta e parti kaminda e ta e ta produsí antikuerpos, anto e cellular cell mediated ta e parti kaminda e sèlnan den nos kurpa ora e wòrdu infektá bo ta haña e sèl blankunan ku ta bai na nan anto mata nan, eliminá nan. Dus un ta traha via antikuerpo anto e otronan ta traha riba sèl nivou ora nan mira algu ta infektá anto e ta eliminá nan. E parti imunidat adaptivo. Esei ta konsistí di un parti ku ta natural, esei ta nos manera natural, nos inmunidat natural. Anto esaki tin otro dos komponente kuné ku ta e parti pasivo. Anto akinan nos ta mira e palabra maternal. Ki mi kier bisa ku esei? E parti maternal ta ora un hende ta haña e inmunidat, su sistema inmunológiko ta wòrdu fortalesé dor ku e ta hañ'ele for di, ban bisa, e plasenta òf E otro ta ora e haña e prome lechi di mama. Atrabes di esei, ta bisa ta hopi importante eigenlijk pa e prome lechi ku e yu por haña e prome lechi di pechu, pasobra tur esaki di mes e kurpa sa kiko e e e yu tin mester òf e baby tin mester, anto den e nos mira kon un obra maraviyoso di Dios E ta produsí tur e lokual ku yu tin mester, anto e ta bute den e esun lechi ei, promé lechi, pa asina e yu por haña tambe un manera, un, un, ban bisa un opstart eigenlijk pa protegele kontra di sierto malesanan. Anto e parti kaminda nos ta mira E parti aktivo ta e parti kaminda infekshon ta tuma lugá. Kiko men infekshon? Ta ora nos haña un infekshon, viral, bakteri, schimmel, parasit, tur esakinan, ora bo ta mira kon e kurpa, e kurpa bira mas aktivo pa kontra ataká e intrusonan den nos kurpa. Esaki lo mi tambe splika mas despues. Pero pa un pa hasi e plachi aki kompleto, ta kis menshoná e parti kaminda nos ta tin esun natural and e parti artifisial. Dikon e ta kòrá? Pasobra e ta algu ku no ta normal, e no ta via e kaminda natural, pero si e ta supos di hasi un trabou paresido manera esun natural. Anto nos ta hañ'el den e parti artifisial, nos ta mira e parti pasivo ku ta tin bia ku no ta tende mashá, pero e parti pasivo ta ora hende ta haña antikuerpos atraves di infuus, atraves di sanger, di e plasma, e sanger di e plasma, e men laga bisa di un hende mene haña un malesa, ban bisa un hende haña covid, anto su riba su manera natural el a deal kuné, anto el a el a logra di hasi su mes immuun kontra di e malesa ei, Den su sanger tin e antikuerposnan ku ta kla pa kombatí si e kurpa atrobe heri haña òf si e kurpa atrobe haña un un malesa por estilo. Anto atrabes di e plasma hende por inyekta esaki tambe den otro hende. Antes nan tambe nan ta hasiendo esei, pero mi ta kere e proseso nan tiki karu oki ku son, vakuna ta mas kumbiniente, pero esei ta un verhaal apart. Nos ta mira tambe e parti artifisial aktivo. Anto esaki ta akinanan nos ta papia over di inmunisashon ku kaminda akinanan bo ta haña ègt un vakuna ku a wòrdu prepará den laboratorium anto ta wòrdu injektá den bo kurpa penetrando e promé i dos tene e di tres bariera. Anto atraves di esei ora e kurpa lo tin ku deal i krea i haña su inmunidat. Ok, awor nos ta bai elaborá mas riba e parti di e di tres liña di defensa. E di tres liña di defensa ku nos ta yama e parti adaptivo, ku ta no ta spesifiko, un inmunidat no spesifiko o adkirí, Dikon adkirí? Pasobra akinanan adaptivo o adkirí esei ke men ku e no ta den nos kurpa vanzelf, pero ora nos hañ'é e kurpa ta siña deal ku e e e virus of bakteri ei, e ta siña kon pa. elimin'é. Ke men e e kurpo lo ta den un manera un un lering proces, ke men un siñamentu. Anto mira ku ei tambe seka mucha, mucha ora mucha ta chikitu di mes nan ta hunga su kaminda, anto di mes nan ta haña tur sorti di di tur sorti di bakteri nan ta haña, nan ta kue tur kos hinka den boka, anto e ta pa un parti ta bon tambe pa mucha pasobra asina e kurpa ta bira mas robust ku e por e por mas pasobra e kurpa ta siña tambe anto adaptá anto pa por bringa tur sorto di malesa of bacteria of germine cu bini den e bida di mucha. Anto e parti di tres liña di defensa e ta consisti di dos componente cu ta sumamente importante cu ta esunnan cu ta bringa e patogenonan. Anto esei ta e linfocitos T anto ku e linfocitos B. Òf bo por bisa e T-cel ku e B-cel. Ki nan ta? Si nos mira den e plachi aki, nos ta mira nos papiando over di e sistema imunológiko di e sèlnan. Anto nos a mira ku e ta wòrdu yamá linfosite di lymphocyte. Nos mira tres tipo, e B-cel, T-cel, natural killer. Pero e natural killer tambe ta un ròl di e T-cel ku ta hungando tambe den e parti di sistema imunológiko aki. Ora nos bai na esun ku ta ku ta B-cel, e ta bisa ora nan deskribí un intruso antigeno, antígeno, nan ta wòrdu stimulá pa dividí den dos, den dos kategoria. Por nan e sèlnan B ke plasma, esakinan ta esunnan ku lo sigui bai tra i i produsí antikuerpos, anto por ta haña esunnan di memoria, e B-sèlnan di memoria. Esun di memoria lokual ku nan ta hasi, nan ta kòrda kon tur e e e karakteristikanan di e e virus òf e ban bisa e sèl malbado, nan ta hinka den memoria pa e di dos bia laga bisa si algu den futuro pasa ku e persona ta wòrdu infektá i a kaba nan ta kòrda presis kon nan tin ku eliminé. Ke manera e proseso ei lo ta hopi mas lié ku e promé instansia ku ora un hende a haña e vírus ku e ta dura un tiki pa di tempu promé ke ke kura. Anto esaki esaki ta e un instrukshon mas riba e B-cel ku e ta bisa ku esakinan ta e antikuerpo ku ta kore, nos mira e antikuerponan mene de plachi bou, nos mira e algu mene e ta mene tin un forma di un Y. Esakinan ta esunnan ku ta bai pega riba e e patógenonan maligno ku asina asina e por deaktivá nan i marka nan pa destrukshon. Anto no otro banda bo ta haña e B-sèlnan di memoria, nan ta wara e blueprint, anto sowieso nan ta kuminsá produsí tambe e antikuerponan pa esun pa laga bisa si un infekshon bolbe pasa den futuro ku ya kaba nan sa kon pa deal kuné. Ok, anto nos ta haña e otro un parte di e sèl ku tambe ta hopi importante den e parti di inmunidat adaptivo. Nos ta haña e T-sèlnan. Esakinan, manera ta wòrdu bisá, nan no por diserní eigenlijk. Nan no sa ta kua ta kua. Ora nan tin ku ataká un di sèlnan, nan tin ku hañ'ele presentá. Ke men un di e un di e ban bisa makrofagonan, den ingles ta macrophage, lokual ke ta hasi ora e haña un germen ku ta maligno, e ta komele anto presentá un parti di dje, òf tenminste ènkel su residu, un parti di dje, na e T-cel, ku asina e T-cel por rekonosé ta kua esun. ku e tin ku bai riba dje. Anto ora e haña e karakterístikanan di e sèl ku e tin ku bai riba dje, di mes ora e bai, e ta bai riba dje, anto ya, perfor'é den un manera ku e sèl ta muri. Mas despues nos mira e kos ei mas visual, anto nos ta komprendé, nos por haña un impreshon kon e ta funshoná den esei. Akinan nos ta mira el e parti di e di tres liña di defensa aki. Nos ta mira e sèl ku ta dendrite cell. Esaki ta un un di e soldatnan den nos sèl blanku. Asina e enkontrá un vírus, e ta bai riba dje. E ta e ta kume, disolvé, anto su sobrá e ta pas'ele. Mi no sa ku boso ta mira mi e kurso kinanan, su sobrá e ta pas'é pa e T-cell aki. Anto lokual ki T-cell aki ta hasi, esaki e ta aktivá e B-cell. Anto e B-cell souiso ora e wòrdu aktivá, ya kaba e ta hiba na e B-cell ku ta wòrdu repliká i haña souiso pa di promé e informashon pa e por warda despues pa den futuro, pero tambe e ta repliká bira mas. Anto nos ta mira esakinan akinanan ku nos papia over di e plasma cell. Anto di e plasma cell aki esaki ta e e plasma cell ta den un B-cell. Esei ta manda tur e antikuerponan den e sanger pa asina e antikuerponan por bai ataká virusnan ku ta paresido na esun ku e cell aki dilanti, aki riba nan a a a desolvé, a kome i desolvé. Dus akinan nos mira e parti spesífiko ku e antikuerponan ke ta manda. Anto e antikuerpo ta hopi importante eigenlijk pasobra si bo haña un parti di e vírus, e antikuerpo ta wòrdu produsí, e por e por rekonosé solamente un parti di e vírus ei. Anto ta un punto ku nos bai tambe den dje ora nos splika e parti di e covid, e e diferensia entre e esun artifisial ku esun natural. Akinanan nos ta mira tambe e parti di humoral immunity, lokual mas splika e parti adaptivo, e ta konsistidó di dos komponente tambe ku ta e humoral anto e cell mediated. E parti di humoral eigenlijk al final nos mira kon e linfocito aki e ta produci e antikuerposnan ku ta e komene sali Y ei, anto asina un antigen ta ku un virus of un bakteria bini e a kaba e ta manda e antikuerponan anto e ta bai pega riba e virus aki anto pa asina por eliminá esakinan. Ta neutralisá e e virus aki ku e no por bai hasi daño otro kaminda. Anto nos ta mira tambe ku tur di e e B-cel aki òf e linfosito aki bo ta mira e antikuerpo aki ta mene sali mene ei, anto akinan tambe bo ta mira tambe un di e B-cel esaki ta mene un ei mene rondó. Dus nos mira ku kada di e sèlnan aki nan ta produsí otro antikuerpo, un variashon. Loke nan tambe nos mira kon esaki ta bai pega den esun otro. E otro komponente ku nos ta mira ku ta esun di e cell mediated immunity. Dus e cell mediated immunity ta ora e cell mes a wòrdu infektá. Anto e ta bai henter un proseso di aktivashon, anto na final souiso nos mira kon e ta eliminá e cell ku ta afektá. Anto akinan tambe nos mira un di e e soldatnan di e sèl blanku kon e ta kome e sèl ku ta aktivá aki, nos ta mira aki den e plachi akinan, e ta komele, anto lokual ku e kome nos mira e e sèl ku ta infektá nos mira pa di kos kòrda riba dje, e sèl mes manera duna siñal tambe ku ta infektá. Pero ora e komele souiso den su kurpa e ta disolvé anto e. par di komponente di dje e ta duna e sèl aki manera nos mira e helper cell anto e helper cell e ta e ta lòs par di proteine anto e proteine ta juist pa e kuminsá aktivá e B cell aki anto ora e aktivá bo ta mira ku esaki ta wòrdu partí den dos klase esun ku ta esun di memoria anto tambe esun ku ta mata. Anto esun ku ta mata ya kaba e ta rekonosé e karakterístikanan di e sèlnan ku ta infektá. Pasobra e sèl mes ta duna un señal akinanan ku e ta infektá. Anto ora e pega ku esaki souiso ya kaba e ta un oportunidat pa lòs pa ri ban bisa nan ta yama e perforin pa di Pa di bala en kuma perfora e sèl, anto akinan e sèl ta yega na su morto. Asina nos kurpa ta eliminá sèlnan ku ta ku ta un peliger pa nos nos salú. Aki tambe den un plachi kaminda nos mira kon e diferensia ta entre nan tur dos. E sèl esaki ta e sèl mediated ta Ora e sèl ta infektá, anda e humoral ta ora e vírus ta pafó, anto ku e sèl mes ta bai ataká e vírus. Aki tambe nos mira un otro plachi kaminda bo ta mira tur tres, anto nos ta mira kon e parti ku e humoral ku sèl der Anto tambe e otro komponente ku ta e imunidat inatal. Anto kiko nan tin komun ku otro? Nos ta mira ku akinanan e natural killer e ta sirbi tur dos banda. Dus esei ta un link, bo ta mira un harmonia, un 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 koperashon entre e dos imunidatnan huntu ku ta esun natal, esun ku balans kuné anto esun ku ta siñando kuné. Ke men nan ta koperando ku otro pa eliminá tur kos ku ta malu pa nos kurpa. Esaki ta un manera un resumen di e parti spesífiko i no spesífiko di e tres liñanan di defensa, ku ta e kueru, mucus, Anto nos ta e parti inflamatorio ku ta hopi importante den e e dos liña di defensa. Anto e sèlnan ku ta hungando un ròl ku ta e linfositosnan anto ku e antikuerposnan den dje. Esakinan ta e den nos sèl blanku nos ta haña tur e ban bisa E linfosito, e linfositosnan akinan, tur di nan ta yuda eigenlijk pa protehá nos. Tur di nan tin nan trea. Un ta patruyá kon wak ku no tin nada malu, un ta gusta kome, e otro ta señalá ora algu penetr'é ke men. Anto akinanan e dosnan aki nan ta traha di tur dos kampo. E ta traha souiso e dosnan aki makro, makro, makrofago òf macrophage, anto e dendritic cell. Nan ta traha pa tur dos, ke men nan ta yuda otro manda informashon pa su otro informashon. Akinan nos mira souiso ku ora un hende haña kualke malesa den ora, ora oranan di e sistema inmunológiko ta respondé, ora e promé e promé liñanan i e di dos liña di defensa nan ta traha den ora, den minüt ku ora. Pero e parti adaptivo esei ta dura dia, ke mende por dura un siman, dos siman. Dus net nos ta mira tambe ora nos ègt bira mal pasobra nos ta den kama hopi mal ke mende nos mira ku esaki nan mester penetra e e di tres liña di defensa anto e kurpa tin ku haña su forsa pa por rekuperá anto eliminá e e virus. Esaki ta ku un potret kaminda nos mira diferente wete sèl, e sèl blankunan, soldatnan, nos ta yama nos soldatnan ku ta protehá nos den nos sanger. Asina nos ta mira tambe un resumen di esei. Anto ku nos a kaba splika hoy, awor ki nos ta bai wak eindelijk e diferensia entre e parti natural ku artifisial. Ki nos sa eindelijk di e. e parti ei. Eh, ku nos ta mira e parti natural um, versus e parti artifisial. Chovi, kiko nos, kiko bo bisa nos ku nos sa over di e parti natural ku artifisial aki? Sí, dus ora nos wak nos ta mira em, tantu e parti natural anto e, e parti artifisial. Anto, di realidat, ora nos wak eigenlijk, manera ya kaba poko poko, stap pa stap, durante e promé parti, tambe di dos parti aki, netamente a wòrdu ilustrá dor di Ken Kurt kon maravioso nos kurpa tin kada un. Ke men eigenlijk nos e ta manera nan mi yama un outo, no? Un outo eigenlijk ta den un sierto sentido ta bon kreá. Pero e outo p'e por tur kos ku ta bon kreá ei por funshoná optimalmente kiko e mester? E mester di gasolin. Si ta un outo ku ta traha souiso riba gasolin. Pero si hende basha awa den dje, E mesun outo ku eigenlijk mester a funshoná optimal no ta bai ta funshoná optimal, ta bai funshoná malu. Ke men, nos ku e informashon ei bin kuné pa nos. Nos tambe awe, en bes ku nos ta dunando nos kurpanan e kosnan ke mester pa e sistema por funshoná natural korektamente, nos ta dun'é netamente loke no mester. Anto ki ta pasa yori? De o n'e momento ku un outo no ta trahando bon, bo basha awa den dje, kiko e nan ta bin? Nan ta bini ku tur tipo di kos pa flush'e, saka saka e awa, pa wak pa pone kos bon ke men bo ta bin ayori ku ta bini add on pa asina den e kaso ki vooral si bo bai e e e awa por ehèmpel pasa den e injectornan e drenta den e head etcetera bo tin problema si e bai e awa yega dje leu you know. Ke bo ta bini tin ku bini ter un kambio ke men tin ku bini un add on un parti artifisial mi ta nan mi ta ku e parti artifisial ku tin ku bini pa yud'é. Anto resultado di esaki ta ku bo ta bini haña nunka mas ora bo kuida den kaso di outo e outo no ta bai ta funshonando optimalmente mas. Pero ora nos ku e informashon bo bin kuné pa nos awe nos ta bai ta mirando den sierto sentido algun similaridat pasobra mi no ke bisa nunka mas ku nos komo hende pasobra atrobe nos kurpa tòg tin un un Dios ta krea un sierto forma ku e por ta restourando su mes na segun e ta hañando loke ke mester. Anto den e kas aki ora ei ku e hende atrobe el a el a e por ta pa ignoransia whatever kos El a bai kai na e parti artifisial, ke mende ku e mester di sierto, nan mi yama sierto boosting pa asina pa por yud'ele. Pero e boostingnan aki, kada un di nan, kada un di e adaptashonnan, kosnan artifisial, mayoria di nan tin un efekto sekundario. Anto e efekto sekundario ei e por tin konsekuensianan pa den den tempu korto Ku hende por haña, e por tin problemanan neurológiko pa un hende, e por tin problemanan físiko ku hende por haña. Dus bo ta haña ku por tin diferente konsekuensia, atrobe mi ta bisa por tin. Ku ora pasobra sierto hende bo ta haña ku sí bo ta haña e sierto side effectnan aki, pero otro no tin. Meskos ku sigaria, bo wak por ta tin hende huma sigaria 30 aña, 40 aña, pero el a muri sin niun, sin niun problema, den cierto sentido. Pero, ora bo koe generalmente, mayoria hende ku masigaria tur tin problema. Ke mendi, pa nos no bisa, ah no, pero ata ami no haña nada, pero nos no tin koe a base nos so, nos tin koe on the long run, anto nos tin ku koe un, ami yama un, un sample ku ta, ku ta bálido. Nos tin ku koe un sample di un kantidat di hende, no a base di un hende, dos hende òf un grupo di dies. Anto i nan nos ta mira e ora ei, nos ta mira ketu bai ku semper ta ideal pa nos por ta laga nos kurpa traha den forma natural. Tur loke ta artifisial ku bin aseka ta bai bini konhunto kuné konsekuen òf posibel konsekuensianan ku no ta bon pa nos kurpo. Enton den e kuadro ei, Dios ke ta yuda nos kada unu pa nos atrobe nos por a bandoná e kaminda, nos por a desobedesé, nos por a hasi diferente kos, nos no tabata sa tin mil i un motibu. Pero tin e chèns awe, shonnan. Awe ta e dia ku nos por kuminsá make a change. Nos por kuminsá hasi diferensia awe. Atrobe, nos no ta ei pa kritiká bo, mustra dede riba bo, no. Nos ta ei netamente pa por eduká, pa por yuda, pa konstruí un hende. Pa awe padilanti, si nos hasi e robes, Ban wak awor kon nos por hasiel e bon pa mañan nos no haña nos den mesun situashon atrobe ku nos tin ku bolegar na loke ta artifisial i ku chèns ku nos por haña konsekuensianan fatal. Esei ta lokual eigentlik mi ta mira ku e parti ku netamente bo a kaba di ilustrá, Ken. Ok. Ban, nos ban sigui ora ei. Nos ta mira e parti di ku lokual nos sa di e parti di Covid ta, anto esaki tambe ta hopi importante ku kaminda nos ta mira ku Pfizer, esaki ta informashon mes for di CDC, kaminda ta bisa ku e Vakuna di di Pfizer aki ta algu ku no a wòrdu aprobá o lisensiá den Merka dor di FDA, pero el a wòrdu outorisá pa uso di emergensia. Awor, si algu no wòrdu aprobá pa uso di emergensia, nos ta mira tambe dikon e ta asina ku eigenlijk E e testnan nesesario no wòrdu hasí. Awor, e parti abou nos ta mira ku e testnan ku lo wòrdu hasí, nos ta papiando over di trial, ta pasa aki dos aña nan por haña informashon nesesario eigenlijk pa wak ki efekto riba nos salú atraves di vakuna lo ta. Esaki ta algu ku ta e ta e ta buta nos pensa. Mi no sa ki bo ta pensa Steven over di esei. Bo ta eigenlijk algu no wòrdu di tèst uitvoeren, e lo wòrdu nombrá komo algu emergensia anto Anto ta algu ku ya nos tin ku konsiderá pa tuma eigenlijk no wòrdu akseptá ku nos tin ku tum'é den nos kurpa. Sí, ta eigenlijk ta hopi vervelend sí. Ora bo wak e pasobra en berdad manera bo ta bisa ken nos no sa kiko tin den dje i e ta algu eigenlijk eksperimental. Pasobra ta awor nos ta bai wak eigenlijk kiko ta bai hasi. Dus nos no sa kiko ta efectonan aki un luna, aki dos aña, nos no sa. Dus e ora ei mesun ko tambe ora bo volg e diferente gespreknan, tin hopi kos ku no sa, tin hopi vraagteken. Dus e ta bisa, ami ta mir'é komo un risiko di por den e kaso aki tum'ele pasobra ya ken por garantisa mi ku realmente algu ku no a pasa den su tèst fase manera mester ta no tin efekto negativo. Ke tin positivo no mor di bisa ku e no ta harmful, ok, pero no ta un garantia ku e no ta. Dus den e kuadro ei ami ta mir'el komo algu ku nos tin ku pensa hopi riba dje promé ku si nos tin gana di tuma e paso ei. Sí, korekto. Chopi, ki abo mester pensa over di e esaki? Eigenlijk, Ken Kurt, e pregunta ku bo a hasi bèrdat ta ta interesante, ta eigenlijk ku algu nan a bisa si si e lokual ku netamente a kaba di wòrdu di share ku nos videovidentenan, en bèrdat bo por mira eigenlijk ku tin diferente vraagteken. Dus bo ta mira, ora mi bisa vraagteken mi ke men di nos no sa kon lo ta. Ke men di eigenlijk Bo ta bezig ta bai guera ku algu, bo ta bezig ta bai kana ku algu sin sa kon e outcome final ta. Anto di mes e outcome por ta bon, pero e por ta malu tambe. Pero ki bo ta mira ora nos ta den sinkuenta sinkuenta. Awor, normalmente, mi ta kere un ratu den den mundu di invershon. Den mundu di invershon, den momento ku bo tin un invershon kaminda ta sinkuenta sinkuenta e chèns ta pa e kos bai malu òf pa e kos bai bon. E invershon ta wòrdu konsiderá komo un mal invershon. Ke men no ta algu rekomendabel i niun hende ku eigenlik un un invershonista ku eksperensia no ta bai hinka su sèn den algu asina. Anto ki lès esei ta eigenlik pa nos? Pa nos eigenlik nos tin ku ta mirando atrobe, analisando atrobe. Dios ke yuda nos pa nos mentenan ta analítiko, kada kos pa nos por ta analisando. Ke men djis basá riba e puntonan ei eigenlik ki nos tin ku wara? Warda ku bo por haña evidensia, warda ku bo por haña puntonan ku ta demostrá an esaki a base di tal i tal kos e ta oké òf a base di tal i tal kos e no ta oké. Pero n'e momento ku bo drenta bai guera ku algu, bo no sa nada, bo no sa kon sierto reakshon lo ta aki sinku luna, aki seis luna, aki ocho luna, aki un aña, Ki bo ta hasiendo? Bo ta bezig ta, manera bo a menshoná, bo ta bezig ta kanando un kaminda sin sa e destino. Anto esei ta sumamente peligroso. Anto den esei, Beibel ta mustra ora ei ki ki ta, por ehèmpel, nos koe den Proverbio dieskuater, diesocho ta bisa nos, Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, pero su final ta morto. Atrobe, awe, e lokual ku a wòrdu mustrá na nos propagandá E por ta mustra bon den nos bista, e por ta zona agradabel den nos orea, e por ta mustra e e ta nos úniko solushon. Pero Beibel ta bisa, Su final por ta morto. Ta p'esei ta importante pa bo analisá tur kos. Wak si berdaderamente esaki ta úniko solushon ku por tin, ta úniko método ku awe mi por usa. Enton asina e hende dor di hasi pregunta, purba analisá einannan ku e guiansa di Dios, Dios ta bai ta yudando nos. Anto, den momento ku bo analisá, e intenshon ta no pa bo tin gewoon informashon, pa bo ta kana ku, laga nos yama, un konosementu. No, e konosementu awor bo tin ku purba hink'el den práktika. What, whatever kos ku bo yega na dje, ku bo ta kere ku ta korekto a base bo análisis, bo tin ku bai be den práktika tambe ku yudansa di Dios. Entonces si Dios ta yamando nos pa hasi, Dios no ta yama nos pa nos sinta státiko, bisa no, esei ta mal, esei ta bon. No, Dios ke edukando, eduká nos, entonces ku resultado pa e edukashon ei por bira parti di nos karakternan. Anto awor riba esei mi kier comparti un otro un slide. Eigenlijk cu ta bisa riba esei cu ta un test nos ta mira awor aki tambe cu no ta solamente e ta trata di algo cu no a wordo di di test profundamente, pero riba esei nos mira esaki caminda ta bisa cu Pfizer ta bisa cu Pfizer y Moderna ta bisa cu cualke efecto cu wordo causa door di covid nan no por nan no por haña niun daño perhuicio pa esei. Ke men no por claim e industrianan aki pasobra nan tin manera nan ta bisa un liability protection ke men ku ta impidi ku niun estado, niun hende no por claim si algu no bai korekto. Den kuadro nos mira ku ni Pfizer ni Moderna nan no por risibi niun sorte di claim eigenlijk pa kompensá kualke hende ku a risibi algu fatal dor di e e vakuna aki na nan. Ke men nos mira ku si algu ta asina ban bisa prueba ku ta asina bon dikon eigenlijk dikon eigenlijk tin ku protehá di e parti di esaki. Ki bo ta pensa, Steven? Sí, sí Ken, ora mi ta segun ku bo a hasi e pregunta ei, mi mes tambe ta bezig ta bole wak tambe na CNBC aki. E e punto ku nan ta trese dilanti ku you can't sue Pfizer or Moderna if you have severe covid vaccine side effects. Dus eigenlijk loke nan ta bisa nos den otro palabra ku tin of ku ta bai tin side effects. Ok, dus nan ta bisa ok pa sali protehá nan mes di kualke daño, nos e ora ei ta di dèk. Awo ok, great, nan ta di dèk. Awo esun ku a haña e e bakuna awo, esun ku a tum'é awo, e ta di dèk? Esei ta mi pregunta. E ta di dèk awo ya, finalmente daño ku a wòrdu si e no por wòrdu reverse. Ke men eigenlijk atrobe esaki ta un otro punto di alerta of un otro punto ku ta sende of ku ta lanta nos antenanan, pasobra nos ta puntra nos mes awo kiko hasi awo? Pasobra mi no ta mirando ku e e ta e ta algu ku mi por konfia. Pero di otro banda ken nos ta haña ku tin hende ta bisa bo si, pero esaki nan a siele pa sierto rason eigenlijk i no tin nada malu mará na dje, gewoon nan kere secure nan mes komo di e urgensia ku a bini i mester a kore sakele, dus nan kere secure nan mes di e forma ei, dèk nan mes dje forma aki. Dus nos no mester preokupá ku esei, tum'é gewoon numa. I e ora esei ta loke nos ta skucha tambe di nos ekspertonan, virólogonan, no tur, pero algun prinsipalnan ku semper ta sali den media, nos ta skucha esakinan di nan. Anto mi ta kere ken nos mester ta manera Chofi tambe a splika, ku nos mester ta hopi analítiko i nos no tin ku kere tur lokual ku ta wòrdu bisá gewoon ku ta zona bon, pero nos mester hendenan ku riba nos mes nos por hasi nos research, pasobra kon ku bai bin esaki ta nos kurpa. Bo komprendé? Ta nos ta responsabel finalmente pa nos kurpa. Ok, dus no ta gobièrnu, no ta un virólogo, no ta un dòkter, ta nos mes Dios a buta responsabel ku e palabranan ku el a bisa, Boso kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. I es mas, el a bisa tambe, Sea boso ta kome òf bebe, hasi tur kos na onor di Dios, òf pa e gloria di Dios. Ke men di e pregunta mester ta e ora ei, Mi ta konfia realmente esaki? Anto bo sa ken? Un versíkulo ku ta bini na mi mente. E ta bisa, Esun ku duda, p'e, sí, dus esun ku duda i hasié tòg, al finalmente esaki ta wòrdu kontá komo piká p'e. Dus kon ke tal di tur esnan ku awe ta duda di e bakuna i finalmente ta tum'é tòg? Den nan mente ta tum'é òf no tum'é. I despues nan no ke tum'é, pero nan a tum'é tòg. Kon shelu ta mira esaki di akuerdo ku e versíkulo? Precisamente, Steven. Pasobra bo ta puntra bo mes mirando cuando antes aki ta cosnan, no ta cosnan specula eigenlijk informacion aki ta cosnan cu ta asina ta, anto sowieso tin hopi, anto mi ta kere mi ta bay mustra tur pasobra ya bo mester media ta carga cu e informacion ey, pero bo ta puntra bo mes tin acaso hende, pardon, Mane nos a kuminsá ku e e versíkulo di den Salmo 105 kaminda nos ta traha na un manera tremendamente maravioso. Ke men Dios a traha e kurpa aki, e tèmpel aki na un manera ku el a pensa tur kos ku el a duna e kurpa tur lokual ke mester. Simplemente nos tin ku Sòru di mantené, manera nos ta mantené un outo, manera nos ta mantené un mata, manera nos ta mantené nos kas, nos hogar, asina tambe nos tin ku mantené nos kurpa ku e kosnan bon, eigenlijk pa fortalesé. Pero bo ta pone bo mes, ok, akaso hende por perfekshoná lokual Dios a traha? Pasobra den e parti ei nos ta bai eigenlijk, eh. Hende por perfekshoná algu ku Dios a traha? Pasobra bo ta puntra bo mes tambe, Dikon? Kiko? Si mirando nos sistema, nos a kaba di mira wei kon nos sistema natural ta ta trahando. Kiko asina por duda den e manera ei eigenlijk ku ta hiba na tuma algu ku bo no ta sigur di dje, no tin niun liability si algu malu pasa, anto bo no sa mes ki impacto e lo tin mirando Riba nivo celular, riba mi ke men di no celular di telefon pero cel nivo, anto laga nos ni papia mes riba nos e sistema molecular bai nos DNA. Mi ta mi ta kere mi ta kere Ken Kurt tambe komo Steven un un parti tòg ta importante pa nos por nos por geef aan si si nos wak eigenlijk na nos peorá e situashon ku nos ta den aktual no anto eigenlijk nos wak mundu lokual ku a pasa laga nos bisa henter mundu a wòrdu tirá djawe pa mañan den den laman brutu den osean anto bo tin den yen hende ku años nunka no a landa, no a siña landa. A tende ku ta importante pa bo landa pasobra anytime bo por haña bo den situashon kaminda bo tin ku landa pero no hasi kaso. Anto numa ora e prueba bini, den e kaso aki nos por kompar'é ku e pandemia di covid, kiko a pasa e ora ei? Bo ta den awa, Bo ta sinti ku bo ta kuminsá guli awa. Whatever ku nan tira pa bo, bo ta fangu. Anto esei ta un realidat ku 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 nos tin ku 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 nos tin ku tene kuenta kuné. Anto esei ta eigelik ora bo e wak ku ta p'esei hopi hende ta kai den pániko, den strès etsetera, pasobra nan no tin algu otro pa gara na dje. Nan no a, nan mi bisa, nan no a praktiká train Pa asina nan por kana haña of nan por haña? Bisa mi ken. Awor, Toby, ba ba dal un punto hopi importante. Na mi share, mi ta share un screen, anto nos por sigui comenta over di e slide aki. Mirando esaki, we create fear, bon, no mi ke men we, pero mi ke men di gewoon Sí. In het algemeen, nos ta krea spantu, miedo, pasobra nos tin ku usa esaki pa asina por stimulá, motivá e hendenan pa tuma e lokual ta wòrdu ofresé, ku ta den e kaso aki vakuna. Ok, ke men eigenlijk mirando tur esaki, dus netamente ku ora bo wak tambe, dus e hendenan i nannan ku a kai den e, mi yama den e realidat aki, Atrobe nan no ta mira un salida, anto resultado di esaki ta whatever ku bini lo bo tuma. Dikon? Pasobra bo ta den spantu. Bo ta mira kos ta pasando dilanti bo, anto bo no tin un defensa. Anto den e kuadro di esaki ora bo ta bin haña ku hende outomátiko whatever situashon bin, whatever nan bisa mi ku ta bon, Mi ta willing pa tuma. Awor, no ta pasobra e mayoria bisa ku tal kos ta bon, esei signifikadamente ta e solushon. Ta importante pa nos por tene esaki. Atrobe, nos no ta kinan pa bisa kada persona, no, tuma esaki òf tuma esaki. No, no ta asina nos trabou. Nos trabou ta pa informá. Anto nos tin ku informá ámbos banda, den tur área, pa hende por mira ku eigelijk Tur kos ta keda na un eskoho di nos kada unu. Ta nos ta bai skohe awe ku tur informashon ku sa trobe na Kòrsou nos wak ku tin mi no sa kuantu ta entretantu por ta 70 mil 80 mil hende ku a bakuná. Men ki nos si bisa e 80 mil hendenan ku a bakuná nan tur ta bai muri? Nos por bisa esei. Pero atrobe nos tin ku ta konsiente si ku nos tin ku bai kambia nos forma di ta pasobra mañan e mesun kos lo sosodé ku nos den kualke otro situashon. Nan ta krea miedu pa nos, hinka nos den spantu pa nos bai aktua òf hasi un sierto kos. Ke men di, nos mester ta al tanto di esaki, nos tin ku bai kuminsá manera netamente Ken a kaba di mustra nos, Ken Kurt, mustrando e parti di e liña di defensa di ser humano ku ta funshoná perfektamente, pero nos tin ku hasi algu. Nos liña di defensa no ta funshoná di su so. Ke men bo tin ku ta kambiando bo lifestyle. Bo no por sigui biba manera bo ta bibando. Bo no por pensa, grita haleluya, bisa, Señor, yuda mi, sanger di Hesus ta bai kubri mi kas, ta bai yuda. No, no ta bai yuda. Dios a duna nos i indiká nos ki pa hasi i ki pa no hasi den leinan di salú. Anto ta p'esei Dios awe ke yuda nos kada un, si akaso nos a tuma e bakuna kaba òf nos no a tum'é, ku nos tin ku bai un change. Mester bin un life change den nos bida, cambio di bida, cambio di bo forma di comporta, bo forma di come, bo forma di trabou, tur esakinan mester bin un cambio den dje pa por prepara nos pa cualke crisis cu nos haya nos. No a benta nos por ehempel den laria, anto nunca nos un. Un traha ku parachute ku nos ta preparando pa ora nan tira nos den laria kon nos por survive tòg ku un parachute. Ta esaki eigenlijk ta lokual ku Dios ke siña nos do mirando e pa mi referí rapidamente promé ku mi duna Ken e palabra nos wak bek e lokual ku Pfizer nan a skibi Pfizer Moderna ku bo no por su nan anto e kos aki siñonan ta hopi grave hopi nos no ta para ketu na dje e gravedat di e informacion ei. Dus eigenlijk un hende fo'i ora bo ta bini cu un concepto, fo'i ora bo bay crea un contract, bo ta bay busca pa bo por haya inmunuciacion, pa bo por haya un, na mi bisa, un un proteccion pa whatever cu pasa un persona, sea cu e persona bira malo, no bira malo, e bira malo aki dos aña, aki cinco aña, ku e no por hiba bo dilanti, e por subo, e por kobra bo nada, ni abo, ni bo trahadónan, ni niun hende, esei ta nifiká ku posibelmente bo ta mira ku tin un risiko ku kisas algu por pasa, anto si algu pasa, e, ami ña muratu, e lokual ku nan lo subi ta bai hiba mi kompania bankrut, ki mi ta hasi yori? Mi ta krea leinan Hiba nan den Congreso, hiba nan na na mi ta kòrda ku yam'e na den e parti europeo, pa asina nan por akordá e leinan, anto pa asina ami tin protekshon. Ke men, mirando esei pa ami, e hende ku a krea e kos mes ya kaba ta mustra mi ku tin un risiko grandi. Si no no ta bai, pakiko e ta bai hasié? Dikon ku niun di otro remedinan nan no ta hasié? Dikon ku esaki si nan ta hasié? Si ke men ku nan tambe ta mira un posibilidat. Atrobe mi ta bisa posibilidat, mi no ta bisa ku ta asina. Nan tambe ta mira ku por tin chèns ku kos por kaba super malu. Pero nan a protehá nan mes ku nan tin nan billionsnan ku nan a gana durante di tur e e nan mi yama di e e shòtnan ku nan a bende. Anto si algu bai robes aki dos aña, tres aña, un aña, seis luna, Nan ta protehá. Anto tur e kosnan aki nos tin ku evaluá. Anto a base di evaluashon nos komo persona ta bisa ok, mi ta willing pa tuma e risiko aki si òf mi no ta willing pa tuma e risiko aki. Pero mi ta willing, mi no ta tum'é pero mi tin ku tuma un otro inisiativa si. Mi por bai para bisa mi ta tuma esaki anto mi no ta hasi nada. Esei tampoko Dios no ke. Ke men di pa nos por mira i pone tur kos den balansa. Si Ken? Ok, tin un e versíkulo mai den Romano 14, versíkulo 22 ku 23. E ta bisa, E fe ku bo tin, tene esei pa bo mes dilanti di Dios. Felis ta esun ku no ta kondená su mes den loke e ta aprobá. Ma esun ku ta duda ta keda kondená si e kome, pasobra su komementu no ta bin di fe i tur loke no ta bin di fe ta piká. Oké, dus awoki, ya, nan ta bisa tambe, Chesumi tambe ken, e no ta un kuestion di fe, ta un kuestion gewoon di un pandemia, nos tur ta den dje, mester tum'é, òf esun ku ta keda sin tum'é, pero no ta kuestion di fe. Pero akinan, bon, versíkulo 23 ta habla di kome, pero den algemeen e ta mesun kos. Pasobra bo tin ku aprobá pa bo mes, bo mes tin ku saminá e kos pa bo mes pa wak si e ta bon òf malu. Ta p'esei e ta bisa, Felis ta esun ku no ta kondená su mes den loke e ta aprobá. Anto duda ta hiba na òf duda ta piká. A mir'é, dus esaki ta e versíkulo ku mi kier a kue e ora ken. Sí, danki Steven i tambe Chuson. Pa kulminá e parti aki, anto ku nos lo sigui na ku e otro parti, nos lo bai mas den e e lokual e punto lokual Chovi menshoná over di mirando tur esaki e situashon di nos ta eigenlijk kon nos tin ku hasi ku nos kurpa, nos tèmpel, kon nos tin kuid'é, kiko nos por sigui hasi, esunnan ku tum'é, esunnan ku no tum'é, kiko nos por hasi eigenlijk pa pa asina yuda e sistema, nos sistema inmunológiko pa fortalesé asina ku e por ta resistente kontra e vírus i tambe e variantnan. Esei nos lo bai papia over di dje na nos siguiente serie. Nos tin ku mira e lokual ku nos ta hasiendo manera. Steven i Chuson a menshoná, nos ta simplemente informando eigenlijk e pueblo. Nos ta mustrando tambe kada banda eigenlijk di e medaya, pero tambe alabes tambe nos tambe ta edukando tambe e pueblo den e prinsipionan ku ta bini atrabes di e palabra i ku nan por sigui buska i informá i tambe haña e bèrdat i tambe e prinsipionan pa nan mes. Dus esaki tambe ta algu ku ta bin derbei pasobra esaki lo yuda nos den nos desishonnan, anto ku nos lo no ta mas tantu pa emoshon hasiendo nos eskoho o nos ta rasoná atrabes di nos sintimentunan, pero nos lo basa tur kos riba prinsipionan ku ta bini for di Beibel. Promé ku nos kaba, mi ta djis kier a kompartí un research eigenlijk ku mi a lesa, anto no seiso tambe mi a nos a tende tambe di di sientífikonan enkuanto di esaki, anto djis pa pa por termina e e e fase entre e natural versus e artifisial. E ta trata di un research over di ta tin dos testgroep. Anto e testgroep nan ta tin sanger di personanan ku tabata di 2015 te ku 2018. E testnan ta ta enserá e sangernan di persona ku a wòrdu di test entre 2015 2018. Mirando e tempu bo ta mira ku ya den e temporada ei no ta tin covid. Ante e otro testgroep tabata esunnan den 2020 ku tambe ta tin covid. Awor nan ta kere wak eindelijk e inmunidat di e dos gruponan. Dus ki lokual ku nan hasi, nan a bue e sanger anto nan a wak kiko e inmunidat ta kontra covid di e test, e grupo di test entre 2015 ku 2018, anto nan a kue E grupo di e test di 2020, esun ku ta tin covid, anto atrabes di e malesa covid di mes el a el a krea su sistema inmunológiko, su inmunidat kontra di esei. Awor, dor di kompará e dos testnan aki, nan a wak ku ke personanan di 2015 te ku 2018, ora nan a test covid Riba e persona ei, e sanger di persona ei, nan a bin nota ku e sanger a tin un inmunidat di 50%. Anto, um, esun di 2020 souiso, dor ku e persona ei a, a su kurpa a desaroyá tur e antikuerponan pa kontra e malesa ei, souiso tin un inmunidat di 100%. Awor bo ta puntra mes, bon, dikon Dikon den e grupo ei di 2015, 2018 ta tin ya kaba den e sistema natural un inmunidat di 50% kaminda no ta tin covid den e periodo ei. Anto a bin sali for na kla ku den 2003, kari 2003, 2004 ta tin en bèrdat un SARS-CoV-1, anto ki nos tin SARS-CoV-2. Anto SARS-CoV-2 bo bisa un famia di SARS-CoV-1. Dus por ta, esaki ta un test na Merka, por ta e personanan aki konsiente o inkonsientemente a bin den ban bisa konekshon, aanraking ku e virus ku e kurpa a desaroyá un inmunidat pa SARS-CoV-1. Pero mirando ku SARS-CoV-2, ku ta COVID-19, ta nan ta famia paso corona, coronavirus ta un corona, dus nos ta mira ku dor ku ta famia, ora bo build up un resistencia of ban bisa anticuerpo pa un di un un variacion di e SARS-CoV-1, dor ku e sistema natural ta asina robust, pasobra ora e genera anticuerpo e ta E ta kue, e ta generá esei basá riba e malesa ku nos risibí normalmente, anto nos mira kon kon e e un di e e soldatnan nan ta kome henter e malesa ei, anto presentá kada parti di dje na e B-cel. Anto e B-cel ta bai traha namelijk e antikuerpo pa e ku e informashon ku nan a haña ei. Awor. Nos por mira ku dor ku e informashon ei ku nan a haña ku tabata un parti simular ku esun di e SARS-CoV-2 ei ku bo ta haña ku ya e sistema inmunológiko di 50% ku a wòrdu opgebou e ta dèk ya kaba 50% di e covid. Dus einan nos por mira ku akaso tòg nos sistema inmunológiko natural por cover, por dèk mas ku e parti artifisial ku ta ku nos por mira tambe den nos por pensa tambe ku tin un posibilidat tambe ku ke ta cover mas sort di varia variashon, variasi. Esei ta djis un un di e research pa nos por pensa riba dje ku tòg wèl Dios a krea tòg un sistema inmunológiko ku ku hende no por surpasá, hende no por perfekshoná pasobra e ta Dios. E palabra aki mi kier a gradisí boso tur. Nos lo kontinuá ku e parti di kiko ta e remedinan natural, kiko nos por usa pa asina por oumentá e sistema inmunológiko den nos sistema, anto pa nos ta mihó akapá pa e lokual ta bini i ta biniendo. Kier duna palabra na Steven, asina nos ta spera. Ok. Nos ta gradisí Ken tambe i Cheson tambe den e parti aki awe tardi ku nos por a wak e parti inmunidat tambe, e sistema inmunológiko tambe natural kon Dios a kreele manera e teksto ta bisa den Salmo tambe. Manera ta bisa, Mi ta alabá bo, Salmo 139, versíkulo 14, Mi ta alabá bo pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maravioso. Asina ta ku Dios a krea nos den un forma speshal, den un forma ku manera Ken tabata splik'ele, mi ta bisa, Wow, kon Dios a traha e kurpa, i tòg awe mi ta kere Tin hende lo ya lo bisa bo nos tin ku yuda e kurpa ku sierto kosnan ku e kurpa no mes no por. I ya, ami personalmente, esaki ta ami personalmente, mi ta bisa ok, e ora ta nifiká ku mi tin ku yuda Dios, pasobra Dios no a tene kuenta ku ekis kos. Dus esei ta bon pa nos para ketu riba dje, analis'ele, nos ta bin bèk riba dje den e próksimo tema tambe hunto ku Ken Kurt kaminda lo bay amplia mas riba esaki. Asina ta pa nos klausurá laga nos hasi un palabra di orashon. Tata Santu, nos ta gradisí bo Tata pa e tema aki Señor, pa Ken Kurt tambe ku bo a duna e sabiduria pa por a splika eigenlijk e sistema ku abo a krea. Señor, e sistema kon maravioso bo a kre'e i tambe kon inteligente, Señor, e nos kurpa ta, asina ku e por bringa malesanan, Señor, i abo a tene kuenta riba tur kos, ku tur kos, Señor, ku nos kurpa ku abo a krea ta perfekto. P'esei nos kier a gradisí bo, Señor, komo nos Kreador i Señor, komo Rei di rei i Señor di señornan, i abo so meresé tur onor i gloria. P'esei nos ta gradisí bo awe den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Televidente, te na un otro okashon ku Dios su poder, kaminda nos lo bai amplia mas riba esaki huntu ku Ken Cruz Promé i tambe vakuna na ku Kòrsou Stone. I ta nos un kier hecho. agradisí bo pa bo Un aplauso atenshon. di esaki. Dios bendishoná. Den e brasa di nos Promé Minister proménan ku lo haña e vakuna kontra e Covid 19 pendiente di e di dos vakuna ku lo tin ku tuma lugá próksimamente. Pa por mira tur e fasetanan promé ku yega na haña e angua ku ta duna bo e trankilidat mental ku lo bo no por keda afektá pa 95% sigur di e coronavirus. 19. Bista Profétiko ku bista riba e pandemia di Covid 19, nos lo bai analisá e pandemia aki for di punto di bista di médiko profeshonal di Beibel i tambe nos ta analisá wak si esaki tin di aber ku profesia bíbliko di kual ta bai hiba nos den e último fase di e mundu aki. Bo ta keda invitá pa sigui nos live riba YouTube i tambe riba Facebook tur djaluna tardi sinkor orario di Kòrsou i dies or djanochi orario di Hulanda. Covid 19 tin solushon p'e? Tin kura p'e? Ki otro na lugá di un bakuna? Bista Profétiko, Analisando e Pandemia. Bista Profétiko.